Nyob zoo cov kwv tij Hmoob suav dlawg. Ntawm no kuv yog Tsheej Nkws. Kuv sau cov yub no rua peb paub tas peb siv hab Moob dlawb hab Moob ntsuab siv mus ntsiv txawv. Mas kuv sau no na, yog Moob ntsuab, Moob dlawb, Moob ntsuab siv, Moob dlawb siv, muaj li ntawd. Cov tsaj cov kws yub no mas tag nrho mas ib suav dlawg siv ib yam nkaus na, tsis muaj ib tug siv txawv li. Tiam sis mas tsuas yog ob tug nuav rua tug nuav mas nyag siv nyag na, peb siv, puab siv li ntawd na. Mas zoo li cov no mas nws has tau ib nyuag, tug nuav hab tug nuav hab tug nuav mas has tau ib nyuag txawv zog, tab sis mas ze ze yog kwv tij, ze ze na. Ib yam li nws has ib, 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 mus tsis txawv li ntawd xwb, rau tas tsis txawv ntau na. Muab piv tas sau tus leb tsib na, peb has tsib, nuav Moob dlawb has tsib, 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 mus li ntawd na, ib nyuag txawv zog. Kuv suav dlawg kawm hab ncw zoo zoo has tas peb txawv npaum caag puab txawv npaum caag. Qhov mas leej twg yeej paub tuag ntig tas Moob dlawb tsis siv na, Moob ntsuab nkaus xwb, ob tug tus aab no mas Moob dlawb tsis siv, peb Moob ntsuab siv. Tug nuav Moob dlawb tsis siv, 100 percent nws tsis siv, peb siv. Tug nuav peb siv, tug peb siv, tug nuav mas Moob dlawb siv, Moob dlawb tsis siv, ua li ntawd. Ua suav dlawg tsaug cov kwv tij, kuv muab cov vowel los cov yub no coj tso rau peb xyum tas peb siv Moob ntsuab siv mus li ntawd, ho Moob dlawb ho siv mus li ntawd. Ua li xwb cov kwv tij, kawm, xyum, pheej has txhaj li ntsug tau zoo. Ua li ntawd xwb cov kwv tij, kuv mam ntsib mej dlua lwm dlaim video. Nyob zoo mej.